хэлэ яряа шагнаһан, түрэл байгаалиингаа һайханиие мэдэрһэн гэхээр. Апрелиин 18-да заншалта болоһон бүгэдэ ниитын диктант бэшэлгэ бүхы дэлхэй дээрэ үнгэрбэ. Байгша ондо бүгэдэ ниитын диктант бэшэлгын ниислэлынь Улаан-Үдэ болоо. Эндэ хабаадагшад ород болон буряад хэлэнүүд дээрэ бэшэбэ. Диктант бэшэхэ талмайн нэгэн хадаа Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули байгаа. Зомнай яһала эдэбхитэйгээр хабаадаба, ерэхэдээ ёһотойл һайндэртэ ерэһэн шэнги. Үбгэд хүгшэд буряад дэгэлнүүдээ үмдэһэн, залуушуулшье, харахань тэдэ юунэй, нэгэ хабаадагшадай дунда бүри ород яһанай үхибүүд хабаадажа байна. Тиигээд ехэл баясажа байг даа. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэб даа, буряад хэлээр эрдэм мэдэсэеэ шалгаха хүсэлтэй зон лэ суглараа гээшэб даа. Хэмжээ ябуулгада элдэб мэргэжэлтэд, һурагшад болон наһанайнгаа амаралтадашье гараһан зон партануудай саана һуужа, эрдэм мэдэсэеэ шалгаха аргатай байба. Би 10-аад жэл диктант бэшээгүйб, һургуулиһаа гараад. Тиихэдэнь нэгэ жаа хүндэшэг байгаа. Яряа, элдэбын дэмы үгэнүүд. Би һуугаад ороод, яагаад бэшэхэгүй юм биб гээд. Тиихэдэнь удаан аялгануудые хаана табихаб, үгы гээд, шагнаһаар, ну, бэшээл даа. Сэнгэ ямар табихаб гэжэ мэдэнэгүйб, но тэрэ ажалые абанаб даа ошоод. Бүхы орон дотор диктант үшөө 25 хэлэн дээрэ бэшэгдээ. Тэдэнэй дунда татар, башкир, армян, азербайджан, грек, польша болон бусад. Эмхидхэгшэдэй хэлэһээр, жэлһээ жэлдэ диктант бэшэхэ дуратайшуул, түрэл хэлэеэ һайнаар мэдэхэеэ һанаһан зон олошорно гэжэ тэмдэглэлтэй. Александр Цыренов, Даша Шерхунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.